Bak abicim, orman burası. Bu ormanı 10 tane meybuza kiralıyorum. 10 tane meybuz mu? Çok değil mi be? Ne çoku birader, ama sen iyi bir insansın. Sana 9'a indirim yaparım. Sen onu indir abi, biraz daha indir. Tamam, 8 olsun. Abi gözünü seveyim, o da çok ya, biraz düş ya. Vallahi kardeşim, biz de kazanamayacağız. O zaman sana 6 tane meybuza ormanı kiralıyorum. Yok abi, o da çok. Tamam kardeşim, 5 tane olsun. 3 meybuza anlaşalım. Kardeşim, senin hiç burnun kırıldı mı? Yo abi, niye? Bir tane daha indir dersen ben kıracağım da o yüzden sordum. Abi pazarlık sünnettir, ne yapalım? Oğlum, pazarlığın sünnet etmiyorlar ki. Abi sen manyak mısın? Veriyor mu vermiyor mu? Tamam hırrı keri. 3 tane meybuza geç. Tamam o zaman, ben gidip markete alıp geliyorum. Ne cins insanlarla uğraşıyoruz be.